Betila. Betila. Be, be. Betila. Be, be. Betila. Dila ndimba de kafwanana, ntema kafwanana ye nianga. Be, be. Betila. Be, be. Betila. Makwaya. Viokele. Ndimba de katomenanga ntela fwanana ye nianga. Ye nianga. Dila ndimba de katomene ntela fwanana ye nianga. Be, be. Betila. Betila. Be, be. Betila. Be, be. Betila. Dila ndimba de kafwanana, ntema kafwanana ye nianga. Be, be. Betila. Be. Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu awonso wa Kongo dia Ntotela, mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkundi eno, mono wa mpangi eno, mono wa ntekolo eno, ngizidi diaka, nkumbu ame Madia Masamba, kwa ndonga awonsono bana ka banzayidi ko, i disundwidi i Madia Masamba. Mvutwidi diaka e funda dia matondo kwa Tata Nzambi, utuvene diaka e lendo, utuvene ngolo, utuvene nswa wa monana diaka mu lumbu kia unu. I dina vo, kiambote kieno, kiambote kieno kwa yeno awonso, nkangu awonsono luta kutulanda mu lokola kiaki, ye ndonga awonsono ikwiza kutulanda oku nima, tuluvene kiambote kieno. O Tata Nzambi kalusakumuna, kaluvana e ngolo, kalunda o makanda meno mawonsono. I dina vo, unu twizidi diaka, mpasi vo twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo, mwamu kimvuka kieto, Vana Nsanda. Ii, unu, vava nsanda tuvundilanga, vava nsanda tumokenenanga. I dina vo, tuyantikidi e moko kieto kia lumbu kia unu kia sabala, konso kia sabala, kwa nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela, lukotanga mpasi lutulandanga, twanata e ndinga eto a Kikongo oku ntwala, twavwatumuna e ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, kiambote kieno, kiambote kieno, kiambote kieno kwa yeno awonsono, nkangu wa Kongo dia Ntotela. I dina vo, tuyantikidi, unu ngina ye nzenza zame zizole, va kasa ya mayakala, unu mbakidi ovava nsi a nsanda, tumokena yau. I dina vo, ke tukwenda kwanda ko, ya umosi bekudisunzula, mpasi lwa bazaya nani bena, vava nsi a nsanda tuna bau kintwadi, mpasi vo twamokena e moko kieto mwamu ndinga eto ya Kikongo. Ingeta, i wowo kikilu difwanukini, o yeto Akongo, tufwete nata e ndinga eto ku ntwala, tufwete vwatumunanga e ndinga eto, ke tulendi mwenanga e ndinga eto ya Kikongo nsoni ko. O mono, i mwana ndumba ngina, kansi kimonanga nsoni ko ya vova e Kikongo, e Kikongo vova ntoma kio vovanga. I dina vo, landa landidila diaka, ngizidi wau kwa mbuta Manuele, mbuta Emma, yani wau ukudisunzula, nani yani kena, kweyi kavaikila, ku nkia kanda katuka. Mbuta Emma, kiambote kiaku. Bon, tutondele, ukadi vo umpene mvovo, bosi wo nge mosi sidi vovele kala vo, tutoma baka luzolo kadi vo, i kiaki diambu lutomene baka mu vanga yayi programme, vo kadi vo atu enda tulandi, tuvovile diambu di ana Kongo kiambote. Tutondele. I mono, izolanga mvimba mono enda tedi mu nkumbu Kalupitu mono. Mono i Nsinga Tandi Zulu Mongo, kuna Kikama Ntambu. Mwana si Kimpanzu Ngundu, kuna Kikama Ntambu. Ntekilo wa Nkangala Tsimba, kuna Kikama Ntambu. Ni Kiteka Malungu, kuna Kikama Ntambu. Kansi mono, vava mbanza ye France va izingila. Tomene tonde, mama Ngwa Madia, toma tonde mvimba, mvutwedi matondo. Kadi vo e kiaki kima ka kikala kutukonde mvimba, vo tuvovilanga e diambu dia ana Kongo, tuvovila mamengi, mamengi tuna mau. Mama tuzolele vovila e vava yayi nzila. Mu lomba tuninanga vo ndio uninanga vo mwana Kongo zolele vo kazaya mamengi mu diambu dio ditadidi vo gana Kongo, kete lutalandiengi mu yayi nzila. Sisi dimvovo vo ku mpangi eto André yandi Pake Kisunzula. Bosi tukwenda landi vo mamengi tuna mau tuvovila unu. I wowo kiki. Ingeta, mfiaukidi muna toma kudisunzula, mwamu kimvuka kieto unu vava nsi a nsanda, va twinina twavwanda, i vava tubakila e bimupepe bieto, bimpemo bieto, vava nsi a nsanda tubakila o. I dina vo, landa landidila, ngiele diaka kwa mpangi ame Ndwandele, muna Kikongo, Ndwandele kadi kafwete bokelela, kansi muna Kimputu vo André, kansi muna Kikongo, Ndwandele. I wuna kikilu kafwete bokelelwa. I dina vo, landa landidila, ngizidi kwa mpangi ame Ndwandele, kadisunzula, kadi nanga bankaka beta kutulanda, bosi bebakisa vo walutila kala o vava nsi a nsanda, kansi o unu, wizidi diaka mpasi vo kamokena kintwadi yo yeto, i dina vo, kadisunzula yani mosi, nani kena, kwe kekalanga, kwe katuka. Mbuta Ndwandele, udisunzula kwaku. Mvovo kwa nge mina. Ngiangalele diaka, nsang'ame Madia, muna kumbokela ova lokola kiaki ova nsi a nsanda, mpasi twiza mokena e ndinga eto ina Kikongo, ina ya mfunu mfunu kikilu, i kimvwama twasisila kuna kwa nkayi zeto. Inge. Mbote mpe diaka kwa ngeye, mbuta Daniel, yona wizidi vava mpasi twamokena va nsanda, yo wantu mpe bena kunima koko beta vanga e salu mpasi yandi moko kiaki kiakala o unu kiaki. I dina vo mono nkumbu ame André da Silva wa Bantu. Muna Mbanza Kongo yawutukila. Kuna kise kiame, o se diame kuna kise kiandi, kanda diani Miala mia Nzinga. Kuna kingudi kiandi, ku Nkama Noso. O mama ame, kuna kingudi kiandi, Tulante, e kanda diandi Tulante. Kuna kise kiandi, Nsaku yo Sengele. I dina vo, muna Mbanza Kongo yawutukila, kansi mu lokola kiaki kwaku França nzingilanga. E ndinga eto ya Kikongo mpe kiavilakana ko, unu kiaki nsidi mpe salu kia mpwena nsalanga. Nanga kilenda kala ko kina muna kiakete, kansi nsonekanga masono ma Kikongo, mpasi muna vana diaka o luzolo kuna kwa yana, kuna indende, ke izolanga vova e Kikongo, mpasi muna kubavana e tima dia dina dia ndinga eto ina ya mfunu mfunu kikilu ya Kikongo. I dina vo, ngiangalele diaka, ovava nsinga wo twina, twizidi mokena diaka muna ndinga eto mpasi twava tumona diaka mpasi yenda kuna ntwala. I dina vo ntonde. Ingeta, ingeta, ingeta. Ya matondo, tata. Tutondele kikilu, tutondele diaka, tufiaukidi. Tuvutwidi kaka o matondo kwa yani Mvangi a zulu ye ntoto, ye watuvanga mpe, utuvene diaka e mwela muna lokola kiaki, kadi ndonga mwa mu lokola kiaki twaleka yau e kintwadi, kansi ka balendele sikama ko. Ke disongele ko vo o yeto i twinina vo twa wantu avelela, o yau i wantu asumuki, owo. Yeto awonso, nanga mpila mosi kwani, na kutu o wantu bana bafwidi. Kiambote kiaku, kiambote kiaku, mama Marcelina, kiambote kiaku. I dina vo, tuvutwidi kaka e funda dia matondo kwa yani Mvangi a zulu ye ntoto. Landa landidila kaka mwamu kimvuka kieto, tuta kwenda kaka, i dina vo, mvovanga ntangu zawonsono vo, ndumba ye matoko, tala kutu kwa yeto tuna vo, Ke tuna kuna Angola ko, ke tuna kuna Congo ko, ke tuna kuna zunga kia Afrika ko. Kansi Kikongo tuta kio vova. Ke tumwenanga kio nsoni ko. E ndumba zawonso ne matoko mena kuna Angola, kuna Congo, kuna Brazzaville, Gabão. Yeto awonso no tubokelele vo Kongo dia Ntotela, ke tulenda monanga Kikongo nsoni ko. Tufwete vovanga e Kikongo mpasi vo twavwa tumona e ndinga eto yenda o ku ntwala. I dina vo, ngizidi diaka wau kwa mbuta Manuele, kwa mbuta Manuele, katuzayisa e ngutukilu ani we yakadila mu kanda dia wantu akwa kawutuka, yani nkia fulu kebakanga muna kanda diani, utuzayisa ntete e kileke kiaku we kiakadila. U mwana mosi wakala vo mwana nlembami, ovo u mwana mosi wakala vo kwa vwendenge fulu kimosi ko, mwana mosi wavavidinge ntonda zayingi, utuzayisa ntete e kileke kiaku we kiakadila. Mama Dia, dia matondo, bu kumpane diaka e mvovo. Vo se tuna tuvovanga vo, yetu tuvwidi vo kutuka kuna mavata. Mavata metu, tutoma mazola. E mono se diama Daniel Vinda. Ngudi ama Ngombo Kumbu. I se diama, ngudi ama, donc, yetu twawutuka, atatu tuninanga. Mono va kati ngininanga, ngina ye mbuta mono yalanda, mono yu nzole, ngina ye mpangi a nkento wasukisa vumu kia mama Ngombo Kumbu. Ku Kikama Ntambu. Ku twawutukila yetu kuna tuzingidienge. Kansi twakatuka bosi weno mosi luzaya vo ngela ikala kuna Angola, twakatuka kuna Mbanza Ndamba twesi zinga va Mbanza Luanda. Kansi vo e kileke kietu ke mpila mosi ko i unu, kadi vo yetu ka tuwa longi di masa. Ka tuwa longi di masa. E longi di masa kuna nzo eno, e mpila longilenge. Na wenda kuna watu bokilanga vo, o watu kelenge vo yetu kulu, mu vata dimosi tuzingidienge. Mpila mosi longi dikelelenge. Donc twatoma longwa yetu. Ka tutoma zinga ye masa metu ya mbuta zetu. Ya kundi au kulu tuzingidienge muna mavata. Kadi vo luzitu ka lwakala. Ata wavangidi kwaku kimpila mo, ka tulendi vova ko, twenda budiengi badi, kwenda leki ntambu, kwenda mu sikola, i mena matuvangidiengi. Mais yetu kulu yayi mbandu. Twawutuka vo tulenda vova unu vo kansi 55 ze mvula una zau, mpila twalongilu, mpila mosi kwandi yetu kulu. Twatoma longwa. Luzitu ka tukala lwau. Kadi vo luzitu, i mpila ikwenda kodidi a masa metu ya ngudi zetu katoma kutulonga. Inge. I kiese yetu tukala kiau, kadi vo na tulanda mpila yetu twalongilu. Bosi mwana Kongo, yetu pa twenda songisengi mpila yina yetu twalongilu kwa ana yetu, ana nkazi, atekilu, akayi yetu, mbote toma kala. Kansi dina mpasi dikutuvanganga kadi vo, yetu twawa malongi ma masa metu, mais yetu ka tuta longa ko. Bosi tukwenda mavovidi, bosi una katuvovila vo, mamengi tuna mau, tulongila tu vo, mwana Kongo kavutuka mu nzila. Kazaya vena kavidila, kavutuka. Bosi tukwenda longidi. Isisi di mvovo ngwa madina. Tutondele kikilu, tutondele muna mpovo zaku, muna mvutu zaku kikilu, ntondele, mfiaukidi kwayingi. Mvutukidi diaka kwa mbuta ame André ovo Ndwandele muna Kikongo, katuzayisa fioti, e nkangu wa una kabazeye ko ovo kabalanda ko muna kimvuka kina twakala kiau kina kialuta, kabazaya ko vo, e kileke kiaku we kiakadila, weyi wakadila, utuzayisa ntete, mpasi vo e nkangu awonso uta kutulanda, bazaya Ngeye, we wakadile kileke kiaku? Ndolo eni mvovo kwa nge wina, mbuta Ndwandele. Ngiangalele diaka muna kumvana o mvovo mu lokola kiaki. O mono, o se diame wanguta nkumbu andi Paulino Nzinga. E mase meto, i ngudi zeto bakalanga nkumbu zayingi bakalanga zau. Paulino Nzinga, yandi kaka, entourage, yandi kaka. O mama ame, Maria Eliza, e nkumbu a Kikongo kakalanga yau Belio Ntumba. Mono muna Kongo yawutukila, vanana twawutukila muna ngudi eto yo mama eto. O mono i mwana nsuka. O mono muna kimwana kiame kia nsuka, nanga wantu balensi zaya kwani o mwana nsuka ke kalanga, donc vanwa ke vanwanga. Eki. Sala, sala mau. Ingeta, e sebe kia mpila ina kalanga kia kuteke asakanena. O mono yakalanga vo mfwemene kwame muna Kongo ali muna mvovese talanga atu kizodi diaka kala ku nzo aku se nkwenda kuna kwa ngwame, kuna vata, kuna Wolongo. Mbakidi funda kiame, nkangidi funda, na kumvanisa nginda baki bole ya bena contrôle ali. Ngiele kuna vata, nkwenda kuna vata mpe, mvangidi ko domingo tola, bosi diaka mvutuka diaka muna Kongo. Ramon. Donc, no mono yabaka o lusansu kuna kwa mama ame, nana vo nsi twawutukila ya Angola, ya ntengo ntengo. E vita ya bavambanesa, o papa ame okatukidi kuna Angola, wele kuna Zaire, wele taya. Oyo kaenda tayi, twasala yo mama, twasala yandi kuna Angola, kansi o mama ame kakumvana kikilu o lusansu luna lwa kimuntu. O ngwankazi Pedro kavo osevele kutu, kie, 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 kadi umolo kwaku. Kina vo wana nsuka, wana nsuka, molo bekalanga, ngeye umolo. Oh, mono tonzidi wa kimolo ko, muna vova kimolo, mono yakatukanga muna Mbanza Kongo kia malu, ti kuna Kisobananga kia malu, zetini ya kina muna ntangu ya vita, tuka muna Mbanza Kongo, kuna Kisobananga, luta kuna ndambu za Dambuka, kuna tini kina vo. Okwendanga mpe yo mbutu akwa Nsaku, mbutu akwa Nsaku nani ovo, Amadezo. Okwenda sumba kuna Kisobananga, mbe tini kina. Ngamona. Ya. Donc, muna vovo mono, e kimwana kiame toma sansuka muna Kongo, yabaka mpe lusansu na tuka vovanga o mano. Kansi e tandu kiaki se tandu kiankaka tamona, donc, yeto mpe tulenda vanga kuvo, e ndambu tuna ya mpasi twavana kwa wana tuna yau. Mpasi bakala mpe lusansu lwano yeto mpe twabaka. I dina yo, ntondele diaka. Tutondele, tutondele, ye toma fiauka kikilu, muna mpovo zaku, muna mvutu zaku, ntondele kikilu kwayingi. I dina vo, se tukota wau muna nkati ka ntu a diambu ditunete vava, o unu diambu tuvovela ditadidi vo, kanda. E mvovo wa kanda. Twa Kongo kweto twina kansi, ndonga ya wantu mpe kabazaidi dio nsasa ko, e mvovo wo kanda. Kabazaidi dio nsasa ko. Mbuta Emma, ovo mbuta Manuele, vo lenda kutusasila vo, e mvovo wa kanda, kanda, nki disongele kanda, kadi ndonga ya wantu ikutulanda, bena vo Bakongo. Twa Kongo kweto twina kansi, mu nsungi yayi, ke tuzolanga diaka kikilu toma giuvula, giuvulula ko mpasi twazaya e mambu ma kisinsi. Ndonga wantu vo, vova bani kake vovanga vo mono i Nkongo, e Kikongo mpe uta kio vova, kansi o mambu ma kisinsi kazeye mo ko. E nkumbu kwani kaka kuti ya kanda, vo bangiuvwidi kanda nki, kalenda yo sasila ko. Vo lenda kutusasila ntete fioti vo, e nkumbu a kanda nki, e kanda kwani kaka, e nkumbu yo ibokelelo vo kanda, nki disongele? Vovo kwa nge mina, mbuta Manuel. We, ingete, ingete, mama Dia. We, dina diambu, mpasi di kutuvanga bosi una katugatikila vovila vo, twavovila nzila yetu atu. E vila kwa nzila kwetu bantu, kadi vo katuta landa diaka mambu ko bosi una bambuta batusongele. E kanda uninanga vo kanda, Yetu tuzeye dio vo, na kanda tuta vovila, i kuna kuninanga vo ndambu zi mama, vo ngudi betu. I kukalanga vo kanda. Kuna kuninanga vo kisa kietu, twabokilanga o masadi metu dongi kisa. Kadi vo na uninanga una i kanda, una i kisa, una i kikaya. I kikaya kiaku, kikaya kiwuta e sa diaku, kikaya kiwuta e ngudi aku. Kadi vo ndambu zole tuninanga. E kanda, kanda ku mama dikalanga. Kadi vo kanda yau kaka. E kuna kuninanga vo ndambu zi sa dieno tubokilanga kisa kietu. Mbe? Kansi unu, na vove vo kanda, maukulu tutula vo i kisa, i kanda, i kikaya vo bundikisa. Maonso, bundikisa. Bundikisa, bundikisa vo, kansi ka yina mpila tulendi kadila. Tuta vovila kikanda, mu vova tuninanga vo ngudi etu. Mama Marcelina kavovele ingeta. Iwano. Numbo, do kikanda, na tuvovila dikanda, mbala utuwutidi vo mama. Kisa kietu, mbala utuwutidi vo papa. Ingeta kikilu, muna toma kutusasila kanda, nki divovele ovo kanda, weyi muntu kafwete bakisila vo, vo mvovele kanda, ku ndambu eyi nginina. Dina vo, tomene tonda kikilu, vo muntu ovovele vo, kanda diame, mono vo mvovele vo, kanda diame, Kimbala keza, ngita mona kala vo, ku ndambu a mama ngina. Vo mvovele vo, kise kiame, Kingombe, donc ngita tala kala vo, kwa kitata ngina. I dina vo, kwa yeto awonsono Akongo. Kwa yeto awonsono Akongo, lubakisa vo, ingeta mama Marcelina, i wowo kikilu. I dina vo ngizidi kwa mpangi ame Ndwandele, katuvovesa ntete, kadi o muntu mia wantu, nanga bundakesa tubundakesanga o mambu ovo, ntangu zankaka e diambu dia dimosi kwani kaka dina, kansi e mpovelo zizole, kansi e diambu i dia dimosi kwani kaka. Vo lenda kutuvovesa, vo muntu ovovele kanda ye luvila, nswaswani ina vo kavena nswaswani, kutuvovesa ntete. Wau, mvutula kwame vana, mvutula vana kiuvu kiaku, kansi mpe, bosi nteza osasila muna luzayilu lwame, kansi mu diambu mono kiatoma kulwaka ko kuna vanga o papa ame Dodeka kuvo, akayenda tekanga e ngazi, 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 aba mvovesa muna Lingala, bambila, bambila, muna Mputu, dende, dende, akayuvula muna français, oyandi vo kialwaka koko. Kalwaka ko kwani ko, kisongele vo kazeye vo. Kalwaka ko, mono bosi kama nteza osasila fioti. Kanda yo luvila, muna mono monanga, nanga mpila kumosi kwandi, diambu dimosi kwandi. Nanga difweti kala kuvo muna ndinga eto ya Kikongo. Kansi vo twende muna ndinga ya kwaku twina, yandi kanda yo luvila, dilensa kala kuvo diambu dimosi kwandi, mu diambu dia nki? O luvila, tulensa kala kuvo luvila lwaku, e kinkayi kiaku, ye wantu bana bakala muna nkati ka luvila lwawonso, tuka kuna kingudi kiaku, kinkayi ye kuna nkayi zaku diaka i luvila. Muna makanda, ovava nanga tudisunzu dio vava mono mvovele kuvo e kanda dia papa ame, Miala mia Nzinga, e kanda dia mama ame, Nsaku ne Vunda. Donc, e makanda mavambana mena, muna kanda dikalanga kuvo, ntondele. Muna kanda, o muntu akulisunzulanga muna kanda, ozayakene kala, muna zaya kuvo o ndioyo mwana fulu kingandi katuka, olwaka vana fulu kia kina vo diambu na diau vava wata e diambu. Kina vo mono nzayakene kuvo i mwana Miala mia Nzinga, vo ngwana nene mpe muntu ankaka Miala mia Nzinga, nana vo kituzayanene kweto ko, kansi kafweti kumbaka kuvo ndioyo mbunzi ame vo diambu kena diau, mfweti te diambu diani mpasi dienda diamana. Wau una mpe o mano ke tukavovanga i una kwandi. E kanda dikalanga kuna kingudi. Kuna kingudi, mu diambu e kise ke kanda diaku, mu diambu dia nki, o yeto Akongo, nanga mpe makanda mankaka mpe, nanga mpila kumosi kwandi. Kansi o yeto, e kanda dikala kuna kingudi e kuma, mu diambu o ngudi yandi olundanga o mwana muna nkati ka vumu, i dina vo yeto Akongo tukala nkuvo, e kikanda kuna kingudi kina, mu diambu ngudi yandi ozayidi kikilu kuvo, o mwana una muna nkati ka vumu, mwana andi. Utamona. Então, e makanda nanga vo tutadidi muna savu kia yeto Akongo, e makanda 12 makala muna nkati ka Akongo, nanga tulenda tanga e nkumbu zankaka, Ntumba ne Mvemba, Mpanzu Nsaku, nani ovo Nkanga Mavinda o Nsaku, mo mawonso makanda. E makanda mono mena mesonga kuvo e kimuntu kieto kuna watuka vano kadilanga. I dina vo o unu kiaki, tuna kweto twa Kongo, kansi ndonga bena kuvo kazayidi kutu aka kunkuvulanga e kanda diaku, nkia nkumbu a kanda diaku, kazayidi ko. Donc, wantu o unu kiaki beta mana bavila mu diambu dia nki, e nkumbu za makanda mau ke bazayidi zo ko. Mono nsidi wau nanga bena kala yo, kilenda vova e nkumbu ani ko mu diambu vava, ke tulenda vovela mambu ma política, kansi yaya mvovesa kuvo, o mono, o papa ame nkwa Miala mia Nzinga, e mama kamvutula kuvo, e Miala mia Nzinga, ke dizayakene ko, kuna Kinsimba, kuna nzila Mbanza Kongo, ke dizayakene ko, kansi yamona kuvo kazola kwani kota muna moko ko. I dina vo, e kanda kikilu atusila, tufwete kala kikilu tu, tufwete kala kuvo unu twavana o lusansu kwa wana eto mpasi bazayanga akweyi batuka, nani i kanda diandi. Utamona. Mu diambu kuna kwa yeto, kwa yeto Akongo, i vana kina tukwendanga mpasi o muntu kadisunzula. Kizeye ko keti e mvutu ame ya kia ina. Mbuta Emma, kizeye ko keti mvovo nkaka ozolele kudikila muna diambu dio ditadidi vo nswaswani muna mvovo wa kanda ye luvila. Bon, e mono bosi, o mpangi André kawidi vovova. E mpila mono nzayidi nongi, mpila mosi kwandi. Kadi kuna tuvovele luvila, mu yuvula uninanga, bon, si vo ukisunzuli. Bena kwenda vovila vo mono kanda diama, kingandi, nsinga tandi zulu mongo. Kisa kiama, asi Kimpanzu Ngundu. Nene, vakati kwa litswaza. E kanda, kanda. Luvila i kanda mpila mosi. Kansi mpila luvovila vo ukisunzuli, nge i nani, luvila lwaku ki nani. I vena kusa vovila vo e kanda diama. Nene, donc, ukisunzuli, nge nani. Ulendi vova vo utukambi luvila lwaku. E bena vovila vo luvila lwaku, bosi sa vutuka vo e kanda diama, asi Kimpanzu, asi Nsinga Tandi, kisa kiama Kimpanzu Ngundu. Kikayi kiama Nkangala Tsimba, i Kiteka Malungu. Wa, ova, muna diambu ni tumvove mbuta muntu. Ova mbo ke tuzolele vova ki nani ndinga nkaka kansi muna vova. O luvila nga muntu uta vova muna mputulukezo kuvo genealogia, não é? Uta mona descendente. Uta mona. Sim. Tá bom? Sim. Muna. Ngeta. Tufiaukidi kikilu, tufiaukidi. Kalendi vo bakisila vo luvila. Luvila lwelo. Eta, bena kakuyuvula vo luvila lwaku. Inge i mosi uzi vovila vo kanda, gatikidi kikanda, kisa kiaku, kikayi kiaku. Unembe? Ingeta, ingeta, ingeta. Nanga, e nkangu awonsono uta kutulanda, batomene bakisa muna mvovo mieno, muna mvutu zeno lutuvene, nanga batomene bakisa, kadi o mono kwaku, ntomene landa, ntomene bakisa mpe, landa landilila diaka vo, e kiuvu kiami kiankaka kinina vo, nkia mfunu, nkia mfunu muntu kafwete zayila e kanda diani? Nkia mfunu muntu kikilu kafwete zaya e kanda diani ovo kise kiani kuna katuka? Nkia mfunu, nkia diambu dia mfunu kikilu dina vavana, o muntu kafwete zaya kikilu kwe katuka? Mbuta André vo lenda kutusasila e kiuvu kiokio. O mfunu muntu kafwete zayila e kanda diandi kuna katuka, nanga kuna kwa mono, diambu diakete kwandi, nesa vana kaka e nani o, e mvutu, nanga oyo tatusidi o wau, okwa kutwina, ku nsi za kinzenza ke wau kwe. I wau. Kansi muna kwiza kwa ku nsi a kinzenza, ofwete kala yo nkanda una usonganga kuvo nge u musi Ngola. Ofwete kala nkanda ubokelwanga kuvo passeport. Una passeport, okwizanga kwaku ozayakana kuvo fulu kingandi watuka. Vo kwa kutwina nkanu nete, vo iyo yidi, ke bazolele diaka mpasi wakala ku vata diadi. Aye bevanga, me vutula bekuvutula kuna watuka. Ingeta, i. Wau kuna yo nkanda ko, kuna yo passeport ko, bosi bekuvutula kuna watuka. Oh, ke bezaya ko kwe bekuvutulila wa. I dina vo muna nsi dio mfwete zaya e kanda diame, adi e kanda diame. Vo nsompanene yo nkento, nduna sompana yandi, e kanda diame bafwete kwiza, vo mbole unu nsi dio mbole moni yakala, kansi vo mwana nkento. Onge mwana nkento, vo sompwa, o yakala yaku fwete vanga o nkanda mpasi kasoneka o kuna kanda diaku. Ake soneka o nkanda kafwete tula mpe e nkumbu a kanda diaku. Mu diambu dia nki, e kanda una bevovelanga muna Kimputulukezo, kizeye ko muna Kikongo kutaye kivovelwanga. Identidade muna Kikongo nki bokelelwa? Mbuta Mbani ni kamnani o. Kimbakisi ko. Identidade mu muna Kikongo. Inge. Vingila, vingila kene mpe wa muno muntu, vingila. Identidade, Identidade, identidade tufwete vovela muna Kikongo nga se, e mpila kulendi kudisunzulwila, kudisunzula, identidade, identidade kadi, vo tuta vova identidade aku, o muna luyalu vo beta kulomba vo, vana identidade aku disongele vo, ukudisunzula kadi, o mwa muna identidade, i mwa muna bebakila, o mambu maku mawonso, e nkumbu aku yawonso, na e mvula aku wawutuka, i wau una donc, muna Kikongo tufwete vovela nga se kudisunzula. Disunzula kaka, we. Nte diambu. O muntu ofwete kalanga, kafwete kala na e mpila andi kuna kudisunzula. Mu diambu vo kuzaya kene ko, vo kuzeye kuna e kanda diaku ko, unu kiaki nesa bwa muna nzila, nesa bwa muna nzila, o ngiele kuna Uíge, ngiele ku Malanje keza we. Ofwete zayakana kuvo, o ndioyo, o muntu ndioyo, tubwidi diambu baba, nkwa Mbanza Kongo, e kanda diandi. O unu kiaki mambu wantu kebe, kuna, tanga kadi mana maya, kuna ki? Kuna watuka. Kuna watuka, i, Mama Adelina, ovovele vo, yo kadi ntu kavovanga vo, Mama Adelina kavovele vo. Donc, wadisongesa vo kwe tukidi. Muna Kimputu, kisunzula, kisunzula. Ingeta, muna Kimputu kadi. Vo baka babakidi, vo masoladi babakidi, una bevovelanga identifica-se. Identifica-se ya ina muna Kikongo, udisunzula. I wau una. Ingeta. I una kwandi kikilu wantu tufwete zayanga e makanda meto akweto atuka. Mu diambu dia nki, o unu kiaki, o ntu kavovanga mama passeport, ntu kavovanga zingila ngita zingila mpasi bosi mvanda ke mvovo kwa mpangi ame. Kansi se manisa kwame. O muntu kafwete zayanga e kanda diandi akwe katuka. Mu diambu dia nki, o unu kiaki nanga tuna kuna Angola, wantu beta kota kuvo, o muntu ndioyo kezidi beta kumbokela kuvo Langa, o nkwa kuvo Zairense. O mpangi eto vava kavovele, kanda, mpila mosi kwani ye village, village muna Kifalanse, disongele vo nga se belo. Kizeye vo keti wau una, uvila, descendance. Descendance, parents, arrière-parents. Descendance. I una ntu kavova. I wau kwani tuvovelenge vo luvila, vo tuvovele luvila, donc, yantika ndeti tanga nkaka zaku, ngudi zaku, oyantikidi o kulumuka. Kansi vo tuvovele kanda, udisunzidi kaka mbala mosi vo mono i mwana a kanda kingandi. I una tuvovelenge. Ngwa Madia. Kalunga. Yandi vo mpila kavovele vo ekolo. Ekolo yandi kavovele, ekolo, kede, yandi tome tala, kakena mu nzila ko. Ekolo ata vovela mu Lingala. Ininanga vo ekolo tulende vova vo Bakongo, Batetela, Baluba. E mu Kiputu tutelanga vo etnia. Mwene mbe? Ekolo e Bakongo. Ekolo. E kanda i diodi wakutila vo do tulendi vo vova luvila lwaku. E kanda kima kinkanda. Ekolo e etnia. Kadi bosi tutala wau yetu kuna Angola tunanga ekolo. Na tuvovila ekolo, e as etnias zikalanga kuna Angola. Ekolo na twende kuna Mbanza Zaire, yininanga. Bakongo yeninanga, Bangala ba yeninanga, vo Baluba yeninanga, ekolo yau yo tubokilanga vo ekolo. Kansi kanda diankaka, kanda ditadidi kaka vo, kanda ditadidi kaka vo kimvuka kia wantu mosi vo kia kanda dimosi. Mbuta Gonçalves Pedro kavovele, kiambote kieno, mbuta muntu André, ye mbuta, ye mama Madia. Kiambote kiaku, kiambote kikilu. Ngwa nkazi Gonçalves, tutondele kikilu. Mbuta André, vo lenda fokola. Oui, se manisa, ingeta. Se manisa kwame. Mu diambu e kanda o mfunu andi una tuka vovanga muna kolo, e nkayi zeto baenda sompaninge. Avantete kenda sompa e nani ovo, kuna, okenda vava o nkento, bafeti zaya ntete nkia kanda diandi. Mu diambu muna kanda, ofeti zaya e fu ya wantu una ikadilanga. Ndabakisa. Ofeti zaya e fu kia kanda, mu e kanda diena vo nge dio sompela, ani bekadilanga, ani bekadilanga. E kanda diena vo, wele dio sompela, nanga si wakala ye luvuvamu. E kanda diena vo dio sompela, si wakala ye mpita kani. I dina vo, o muntu kafeti zaya kikilu e kanda diandi akwe ke katuka. Mpasi wasunzuka kuna kwendanga, i vana vena mfunu andi. Tutondele kikilu muna toma kutukiesesa nkia mfunu a zaya kikilu, o muntu awonso una ovava nsi a ntangu akafwete zaya e kanda diani. Ingeta kikilu mpasi vo, kuna kwawonsono kwenda, walenda kudisunzula vo mono i musi kanda kingandi, ovo kanda diame kingandi. Vo diambu dilwakidi, ovo diambu dia mpasi, ovo diambu dia lufwa, o wantu bazeye we bafwete vavila e mpangi zaku muna nkumbu a kanda dina wavana. I dina vo, e mvovo wau ulutidi kaka kwa mbuta. E Luvilananga. E Luvilananga Nsimbulukeni. Nanga luvila lwandi. Nsimbulukeni. Nanga luvila lwandi. I dina vo, e mvovo miele wau kwa mbuta Manuele, nkia mfunu o muntu kafwete zayila o luvila lwani, ovo e kanda diandi. Bon, dia matondo, ngwa Madia. E yetu unu, tulendi vovila vo, ka tute zaya e mfunu wa zaya kanda ko, kadi vo, bosi una kavovila vo, tuvwa vila nzila, ka tuzeye diaka ko vo yetu kinani. Kwe tutuka, kwe tuninanga, kwe tuta kwenda. E mfunu zaya kanda, mamengi manatanga. Kadi na tutome tala mwana Kongo, kaka kala muntu wagatika vaika, kwenda kangadi, kwenda, donc, yo tutela vo imigração, ntama igatika ku mwana Kongo. Mwene mbe, vo na tutome tala, gatikidi kuna Mbanza Ngola, wele Mbanza Zaire, Brazzaville, Gabon, yetu kulu tu wana Kongo. Walendi katuka kwaku vo tukidi ku Ngola, ngiele ku Brazzaville. Ani vo azeye makanda, nge mosi zeye kanda diaku, luvila lwaku, kisa kiaku. Na lwaka fulu, vena vovila vo mono i mwana musi Kimpanzu Ngundu. Nswalu welendi mona kinani gene ininanga kuna akutambula. Kadi vo makanda kwayingi mayenda. Yetu katumona mamengi, o kala vo, mvula vo yo kala vo independência ya Angola yabakama. Aye yakala tuka Kinshasa. Ezi vutukidi kuna Angola. Bena bazaya mafamília, e kanda. I mpila kele kwenda vavidiengi e gatu wau. Na kalwaka nomo ni mwana nsinga tandi. Agena zeya nsinga tandi, bosi akusongisa vo, nda wenda kuna diana vata, e nsinga tandi kwatunga. Mwene mfunu wau. Ote kwenda vavi, no, mono ya mpila, muntu mwana, ntekilu, ntekilu, Kimpanzu Ngundu. Akusongisa vo Kimpanzu Ngundu kuna kadila. Mwene mbe? So, i beni beninanga vo tuvwidi mfunu, twenda zayengi e luvila lweto. Kadi vo, mu kwenda kanga ti tuninanga. Yetu kwa ku Mputu tuninanga e unu. Tulendi kwenda sopisa ana yetu. Mwene mbe, ana kanda dimosi. Yenu mosi umone lwina mu Facebook, réseau social ate kwenda zayani. Mpasi vo kazeye kanda ko, mpasi. Mwene mbe? I wana i mfunu tuvwidi vo, twenda songisenge e mambu, e ana yetu twenda zayengi, ana kinani, kikanda vwidi, kisa kiau, kikai kiau. Kadi vena tutelanga mambu. Na kwenda yuvudiengi, bosi zaya vo, ndio mwana, ku kanda dimosi atuka, kalendi sopana. Mwene mbe? Donc, vana vatuvwidi ni mfunu. Kadi vo tuninanga mu kwenda kanga ti tuninanga, mu kwenda vangi tuna immigration. Vana i dini tuvwidi mfunu vo, vena kwenda vangidiengi, vena te kwenda kosukidi, ote kwenda vavi kanda diaku, mono kwa mono. A mono unu lendi katuka vava ngele ku Inglaterra. Gana kuwininanga. Ani lwaka mono vo mwana nsinga tandi te kwenda vavi. Bosi akunsongisa. Kadi vo ate kwenda tulandi mu zaya eninanga no nsinga tandi. Kwana kwazingilanga, atekilwa nsinga tandi, kuna kwakalanga. I mpila yetu tukwenda zaya nene. I mpila tukwenda vavi. Mwene mbe? Kansi unu, otwizi kota vo, mambu ma Nzambi, tumwene vo twenda vilakene kikai kietu, kadi vo ka tuzeye ko kansi kimpila zingidienge, unu yetu kikai kietu kikuma kaka kindoki, bandoki au kulu. Mwene? Ngwala yene diaka vo, kakala i nzola. Ngwa nkazi Desanda Semi kavovele, antu a kanda dimosi ka balendi sompana ko. I ludi kikilu, kadi mpangi ye mpangi bena ka balendi sa sompana kikilu. Ndolo kwa. Bon, e bakulu betu po makele kwandi. Muntu wasopelenge vo kakala ntekilu. Ani kakala ntekilu ye diana kanda lulendi kunsopa. Ni kansi luninanga vo, yenu yenu, bosi tuvovila makulu moma. Tutoma songisa mu diambu diki, e mpangi kalendi kusopa. Kiambote kiaku ngwa nkazi kwa Nzambi, kiambote kiaku, tutondele. Mwene? Donc, bosi kikala kwandi lumbu tuvovila dio diambu. Pulu, mu diambu diki, e kanda kalendi sopana ko. Ntekilu wasopilwe ngo. Kansi e kanda kulendi kwa sopa. Mais, dina i nzila zandi. Mwene mbe? Mais e mfunu etu, tuzolele vo, ngwa nkazi Gonçalves, gatu ba ukulu. Kavovele. Yani, ngwa nkazi Gonçalves kavovele, yani otondele, muna mpova azaya e luvila. Kadi vo, na zaya e luvila, una i mpila yina ulendi kwenda vavidi bantu. Ulendi kala i facilidade, aku vo lweke vata, yuvwele dio kanda, asongese, nge i nani, kwe atunga, kwe utuka, mu zaya e kanda diaku, i kisa kiaku, i kikai kiaku. Donc, mfunu dini nanga. Ingeta, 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 tufiaukidi, tutondele kikilu. Muna mpovo zaku, tutondele kikilu kwayingi, e kuma ngyuvudidi e kiuvu kiokio vo, nkia mfunu muntu kafwete zayila o luvila lwani, kadi o mono se dia wana ame, kazeye luvila lwandi ko, kazeye kaka ko lumbu kiankaka ya kungyuvula vo, nkumbu a kanda diaku nki, kazaya kumvutula ko, kise kiau kazaya kumvutula ko, kazeye kaka kima konso ka diambu ko, bosi ke gyuvula kansi mpe, e mambu ma muntu, ovo ngindu mia muntu, ke ngindu mpe mia Nzambi ko, kaiza fwila mpe yo ngudi yo se, bamana fwa wau kizeye ko keti kweyi kakwenda vavila vo, e kanda diani, ovo kise kiani, kazaya kaka una kakumvutula ko. I dina vo, e kiuvu kiokio kikilu, ngiuvudidi ko kadi nanga mpe ndonga ya wantu kwani, ina muna diambu dia mpila yoyo vo, kazeye kaka kuna katuka ko yani mpukumununi kwandi, kazeye kwani kuna katukumukina ko. I dina vo, ntondele kikilu muna mpovo zeno, muna mvutu zeno lutuvene, dia matondo kikilu. Landa landila kaka kunima ntangu eto twina, e ntangu eto se kwenda fokokanga, kansi tuna kwenda kaka kuna nima a ntangu eto. E kiuvu kiankaka kina vo, nkia nswaswani ina vana mvovo vovele vo matamba ye ngombo? Nkia nswaswani ina vavana? Kadi ndonga wantu bena vo twa Kongo kweto twina, i una mvovelenge kala ukungia nsikilu vo twa Kongo twina, kansi o mambu mayingi ke tutoma mo visanga ko, ke tutoma mo bakisanga ko. Muna kondwa mpe kweto kwa yeto mosi ke tukwenda yuvulanga ko, ke tuvavanga ko, wa twinina ye ngudi zeto, ye mase meto, twazayanga e ntalu a kwanga, twazayanga yuvula e mambu ma kinkulu kieto. Wau, vo mbuta Manuel lenda kutuvana e nswaswani ya matamba ye ngombo. Vovo kwa nge mine. Bon, mama Maria, dia matondo. Bosi wonge mosi tomene vova vo, tuzeya, kansi ntangu zankaka mpe vo, mu bila ka tutuninanga e mambu. Kadi vo, ntama se tuninanga. Ka tute kwenda vovidi diaka mambu meto ko, ma ndinga eto ko, noki ni bina bakadilanga vo, mu mona nuninanga vo, e mambu, mu kwenda sobi meninanga, mu kuma meninanga vo, mpasi kwenda zaya diaka e mambu. Kansi matamba ye ngombo, vo nilendi vova, ntangu zinkaka, e nswaswani di dio di diambu dilendi kala vo, bosi yo tutelanga muna Kiputu vo, província, município, i atu meninanga vo, ankaka ina i mpila kwenda matedidienge. Ulendi kwenda kunkaka unkambidi vo, e ngombo ki, ntangu zinkaka kalendi yo zaya. Ubakisa una. Yetu twa Kongo. Kansi na wenda vo ku mbanza Matadi, Matadi. Wau bana Kongo. Wenda kunkamba diambu di ngombo, ntangu zankaka, mpila nkaka kwenda ibokidilenge. Wene mbe? Ingeta. Nde tutala vo matamba. Bon, lele vo ntumami, nani natanga nsangu, kimpila tuvanena nsangu. Ngombo, bosi ka tuvovila vo, i wo watalanga e mambu. Nwene mbe? Donc, i nati nsangu, i ndio kwenda tadiengi e mambu. Ndio te tala e mambu ngombo. Donc, ngombo yandi kenda tadiengi mambu ma mpila ye mpila. Kansi, e awa kala vo ngombo, kwenda tadi mambu, ka malende kala ko vo, bon, mambu ma nzo Nzambi, mpila nkaka. Kansi mo me meninanga vo diambu die mbevo, gatu muntu baswelu, gau ya kwenda zayengi vo, tulendi zaya nani venge mene mambu. Bosi una katuvovila vo, awa kwa ngombo, yo vena kazayila nani venge mambu, kafweti zaya pa kimpila kasadisila ndiona muntu. E unu, tute mone vo, gatu kwenda tedi vo mbasu. Vene veninanga mbasu. E unu, doutor ndio, kuna lupitalu tute kwenda vavi, keza sadisa muntu, abaswela. Kansi muna yana ntangu ye ntama, e mbala vengenge mo ma mambu, ndio tulendi vova vo ngombo. Kansi kunkaka pa tulendi vova vo, ani vo ngombo i nkumbu ya muntu. Ina i mfunu mu diambu di kiamvanina nkumbu ngombo. Parce que maukulu yetu, vena vanine muntu nkumbu, ndifweti kala i diambu. I diambu, ingeta. Kadi vo akulu betu ka venenge nkumbu ya nkumbu ya muntu ko vo, ikonda mfunu. Vena kumvani na nkumbu ifweti kala i diambu. Dio disongisa vo yo nkumbu mu diambu di kia mvanini. E ndio ngombo, yena tadidiengi mambu, yena sadisiengi atu. E matamba mo ita vovela vo, ntangu zankaka, mavata mankaka, lendi kala i mpila nkaka batadilanga nkumbu ya matamba. Mais uni lendi vova vo, ntangu zankaka lendi kala kwandi ndioyo nati nsangu, bon, nati nsangu ilendi vova. Kansi tutondele. Ni vovela vo ka nzeye ko, mavata mankaka ki mpila lendi bakila i diadi diambu. Kiambote kiaku, kiambote kiaku, Agostinho, kiambote kiaku. I tutondele kikilu muna mvutu zaku, ngwankazi Manuele. Ngwankazi Ndwandele, kizeye ko keti olenda kudikila diambu vana kiuvu kiame mvangidi vo, e nswaswani ya matamba ye ngombo. Vo mvovo una wau, kana olenda kudikila. Mvovo kwa nge wina. Ntondele diaka. Kina kwame mayingi mavova kansi nanga mawonso yandi ovele kwani kansi muna kudikila kaka. Kansi fulu kimosi ntete yadi kusingikila kina ovovele kuna kwa mano Daniel kuvo. Utuvovesa fioti, e kisinsi kieto. Ke kisinsi, lekwa kiankaka kansi, kinkulu kieto. E kisinsi, kakivovelwanga muna kimputulukezo kuvo tradição, não é? Lekwa kiankaka. Yeah, então, e kinkulu kieto é a cultura, é isso aí. Então, ingeta, ntondele. Ke vena diambu ko. Então, nto vava longa ta longo. Inge, yo, kwani kikilu, muntu zaidi maondo, no kena ko. Mono longa, mpe ngita longoka, longa, nkwiza longa, kansi longa, mpe ngita longoka. Malembe, malembe, lwaka tulwaka. Ingeta. Muna vova kaka o lukufi, e matamba, kina kivovela kuvo matamba. Vo neti muntu luta gelesa, mwana luta gelesa, keta baka kaka luvuvamu ko, o wantu bevwandanga kuvo lwabaka, lwanata e matamba. E matamba nga nkanda, ovo muntu olenda kwenda okatukidi kuna Mbanza Kongo, mpasi kenda kuna Mayanda, muna ntangu zazina, kiakakalanga, e nani ovo, e telefone ke zakalanga ko, muntu alo, obakidi o mvelo ale. Yandi ona ovo nkatu wele mpe kina kia malu, wele kuna Mayanda, ovo kuna Bembe, wele nati e matamba, mpasi kenda vana e nsangu kuvo yeto kwaku, ke tuna twavuvama ko kwaku, savo mwani tugela keta gela, e matamba manatukidi. Donc, nata nsamuka kuna kubongelwa kuvo matamba. E ngombo ikalanga kuvo o wantu wau bafeti, e matamba vo manatukini, ali wantu bafeti kubama mpasi bavanga e ngombo, e ngombo yaina, mpasi bazaya akweyi bafeti kwenda, bazaya o gela koko muntu kena kwau, akwa nani bekwenda mpasi bazaya kikilu e diambu ave ditukanga, keti ku ndambu a kise, keti ku ndambu a kingudi e, keti mpe nkundi e. I ina ibokelwanga kuvo ngombo. E ngombo abekwenda kuna kwa nguki, o nguki wawa ke guka yandi wawa ozaya e mambu mpasi ka bazaya e mambu akwe matukidi. Donc, ina kwa mama yi yaka makudikila nanga, o mano ovele ngwani kala mawonso. Ngombo i profete, maprofete mene una. Ingeta. Iyo. Tutondele kikilu, otomene sasila, otomene tete dioko kikilu, lukatwidi mpe e mwanzi, tumwene wo mpe mwanzi vo mwanzi owu utukidi muna dioko tutetele, i dina vo, kiuvu kia nsuka mpasi twafokola e moko kieto, e kiuvu kiame kina vo, weyi o muntu kebakilanga e mfumu kia makanda? Muntu mpasi kakuma vo yani i mfumu a makanda, yani i mpovi a makanda. Weyi o muntu kebakilanga e kimfumu kia makanda? O mvovo kwa mbuta Manuele wina. Ok, dia matondo. E mfumu kanda, tulendi vutuka kuna bambuta betu, mbuta zetu. Diantete, ufweti zaya vova. Nakisi? Diantete, ufweti zaya vova nge muntu. Na zaya vova, wakala vo wena tutelenge vo, Nzola, tuvovanga vo uzola gatu, donc zola ndonga. Kadi vo unu mu mona tuninanga, batu bena kwa vo me, kazola kwandi gatu ko. Mais ufweti zaya vova, ukala vo gatu zolanga gatu, vena kanda ufweti zola gatu. I vene bakelelenge vo, mu tala yeninanga, nani uninanga i vo, i yo mpila, kalendi kadila vo amvana kimfumu. Kio kikala vo, yani kakala mfumu kanda. Vene uninanga nge vo, zola zolanga e kanda. Azeye vo, kala i kima, sadisa, sadisa. Vene uninanga vo. 35, kiambote kia 5 kutu ko. Vo uninanga, uze toma vova, diambote mpe dininanga, kasi vo, vene uninanga nge mfumu kanda, na kuzeye vova ko, mamengi bebisa. 37, kiambote kiaku, nkumbu kadi nkatu, 37 kaka ngita mono vavana, kiambote kiaku. Ndolo kweto, mvovo kwa nge wi. Divina. E unu yetu tuyindulanga vo na kubokila vo nge mfumu kanda, ufweti kala i, bon, kindoki, vo kashiki mambu kwenda yindu dieni. Wene mbe? Ingeta. Maukulu unu, mpila nkaka tuta kwenda yindu di. Kadi vo na tutome tala, e unu mu français kuta vovanga chef de famille. Chef de famille uki? Unu chef de famille yetu tuta mona vo, papa, i nkaz'andi, i bana bandi, e chef de famille. E yetu bakuvova vo ndiona mfumu kanda, ndioyo uta tala mambu vo makanda gatu ayenda. Mwene be, kadi vo vene tukala vo família yetu kanda. Ka kikelenge família ko vo nge isa kaka i nkaz'aku i ana aku, não. Mais ndiona muntu kafweti zaya vova, kakala i ntima wa nzola. Va kusodila vo ndio muntu kafweti kala mfumu kanda. Ke kala kaka vo nge sikamana kaka ya mpila vo mono mfumu kanda. Non, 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 non. Ufweti zaya. Yenu mosi mona lumonanga. Mbuta zi atu weninanga. Mais ka kazeye vova ko. Ka kena i nzola i gatu ko. Mais mwana kunda mosi uninanga vena, yata tula kimfumu. Vo kenda vovilengi kanda, kenda tengi mambu ma kanda, mu diambu di kipasi, mu diambu zeye vova, vo una i nzola i gatu, e zola e kanda diandi. Bakisi? Ingeta kikilu, tutondo. Basi, e mu kikulu kietu, kiki me kikelelenge vo, alendi kusodila yo mpila. Oui, kadi vo, muna tuvovelenge vo mbeni zikelenga, kwenda yibi gatu vena makanda makwenu. Yo tutelanga yetu vo unu disciplina, disciplina ikelelenge pena yana ntangu. Kadi vo na katu luzitu, gatu alendi kwiza pa izi kulusakanena. Kansi maukulu metu lendi vovo, Nzambi kakwasongisa e mpila alendi natina mambu mau. Yetu tutelele kindoki. Kindoki kinkaka kininanga, kadi vo kasweka kanda diandi. Kadianga kanda, kadianga gatu ko vena kanda. Mais kasweka e kanda diandi. Yina telele vo, a mfumu kanda, kindoki kena kiau, mais kindoki kiandi ka kidia gatu ko, ka kindoki kiandi ka kivanga mambi ko. Mais kisweka e kanda diandi. Kipila kuntedila ndoki, mu diambu o kazolele ko vo, gatu andi afwa, gatu andi amona mpasi, gatu ankaka amwene vo ntima mbi kena wau. Non, nzola. Nzola izaya vova. Yo i mpila mono nzaya, ngwa Madina. Tutondele kikilu muna mvutu zaku, muna toma kutusasila. Kizeye ko ngwa nkazi Ndwandele keti mvovo mpe una wau wa kudikila muna e kiuvu kia kimvangidi vo, weyi o muntu kebakilanga e kimfumu kia makanda. Mvovo kwa nge wina vo mvovo una wau wa kudikila. Kina kwame mvovo wa kudikila ko kansi, muna Muna baka kimfumu kia makanda, nanga mano vovele kuvo, kulensa kala muntu kisavo ka kafeti kala ye kindoki, kansi kafeti kala ye nzola, kafeti kala ye ndambu ya yina ya zaya vova. Ii, o mfumu a kanda kafeti kala kivo muntu ndano kala kuvo una ye luzolo, una mpe ye mpila ya yina ilensa kala kuvo kakutikisanga wantu awonso, nkangu awonso e fulu kimosi. Kalensa kala kuvo mfumu a kanda, kalensa kalanga mvambudi ko, mu diambu unu kiaki nanga tuta mona kuvo e makanda meto makituka se ntengo ntengo, mu diambu dia nki? E mfumu a kanda, kutuma mfumu a kanda unu ke mezitiswa kwandi diau. Kansi mfumu a kanda, muna baka kikilu e fulu kiakina kikanda kikilu, fwete kala kikilu muntu kikilu una ye ngangu za ntwe, una kikilu ye ngangu za tele mambu, za sikidika e mambu, kansi mpe nanga muna mona diame mpe mono mpe nanga mpe mfumu a kanda mpe kafwete kala mpe fiafina fiakete fiafina. Kikala kuvo mpasi kia. Kikala izina ngangu, kadi vo kabangwa. Fwete bangwa. Amen. Ngako una ye ngangu kwa, una kuma kwa vo, mfumu kanda, sambila kasambilanga, muntu kumbanga kangi. Vaka. Ame uye. Kabangwa diau. Basi. I una kadi nkika kadi kuvo mfumu a kanda kafwete kala mpe fiafina fiakete fiafina kadi. O mfumu a kanda kalesa saka do nwanga ko, mu diambu dia kafwete kala muna kinkulu mbo. Muna tuka vova nkulu, i una kwani kulu. Loki wau una bekalanga wau, bakalanga wau, ke savo ka kwenda dio wantu, kansi unu kia kutu nanga muntu mpe nanga lesa vanga kutu bi kutu kwa muntu na kena kwandi kanda diau, kansi kubaka bi mu diambu dia nki, e mfumu za makanda unu kia ke bezitiswanga diaka ko. E mielo memana pazibukanga mawonso. Mutamona. I dina vo, mfumu a makanda kafwete kala ye ngangu zina za vwandisa wantu yo luzolo lwakala muna nkati kwa kanda diandi. Nanga e oleto ivwidi kwani, kina mama diaka mayingi mavova ko. Momo matadi ko weka. Ingeta kikilu, tulweke kweto ku mfokolelo a moko kieto, moko kiambote kikilu kikele, mono ngiangalele, ngina mpe vuvu vo e ndonga onsono itulende, ovo bekwiza kutulanda o kunima, yangalala mpe bayangalala ovo bana beta kutulanda kala bayangalele, muna moko kieto tukele kiau, mpasi twafokola kweto, o mbuta Manuele. O mbuta Manuele. Yavova kala. Ovo mambu ma kindoki kadi ndivo. Yavova, yavova. O mbuta Manuele, kavana e mbote kwa nkangu awonsono utulende, kavana mpe e mbote kwa makanda mani, kwa bakundi bani, mpasi vo twafokola kweto e moko kieto, vovo kwa mbuta Manuele mimi. Bon, tutondele mama Dia, kadi vo ntangu, mbo vanga vo ntangu nzimbu. Ntangu ifwene, tutondele wo atulende, diambu dila di diambu tusi vovila di luvila vo, bon. Mamengi tuvovele, kadi vo watwenda mazayengi. Didia diambu tuvovele mfunu dininanga. Awo watulende. E dio yetu ka tuzeye ko. E mbasi tusonikina, yetu mpe tuzaya kipila dikadilanga. Kadi vo ambuta kutuvovesa vo, e tulu, e ngangu tulu i tulu. Inge. E ludi nzovo ko unatwanga mu muntu mosi kunongi, iye bedininanga vo, yetu twa Kongo. Tuna ye mbuta zi atu wo wazeye mambu, eninanga vo atomene zaya mambu, alendi kutusongidila mpe yetu. Alors, mfunu twavwidi. Kadi vo, mwene vo, diadi diambu tuta vovila diambote, utuvani e nzila yetu tulendi kusonikina, kadi vo, i mbala yinkaka tuvanga diadi diambu, nge mpe ukala yetu, utsangi. Bon, tuvene kaka kimbote, ku nkangu wa ukulu wana Kongo, i kanda, i kisa kietu, ye kikayi, akala mavimpi. Nkumbu zau. We, nsinga tandi zulu mongo. I kisa kiama se Kimpanzu Ngundu. I kikayi kiama Nkangala Tsimba. Eyo kikayi kinkaka ininanga, vo kuna ndambu zi mama, vo Kiteka Malungu, kuna Damba, kuna Kikama Ntamba. Ingeta, tutondele ngwa nkazi Miguel Vasco, tutondele kikilu. Ingeta. E mvovo a nsuka kwa ngwa nkazi Ndwandele, ovana mbote kwa wantu, ovana mbote kwa kanda diaku, obokela mpe wantu vo osunzula e salu kia kuvanganga mpasi vo o wantu benda kulanda muna nsinga miaku mi unina miau, e mvovo kwa ngeye mimi. Toma dodo muna tata ande. Ya, ntondele diaka, wantu mvana mbote ovava, aye batulende koko nima nsinga. Mano Gonçalves nanga Pedro mbwene kakala vovo, o mano Nkwa Nsambu diaka mbote zaku, o ndoy'ame André da Silva Freitas, nanga kimwene ko, yo mano Miguel mbwene vovo, yawonso ko kuna Mbanza Kongo beta kutulanda, mu nsi a mvimba mbote zau. O mama mono doke tuka vovanga ko, vo mono kutansidi o wau, muna Kongo kiatoma mu zingila kwame ko, mvu 8 kaka yazingila mo, kwaku Mputu, mvu 12 kalanga zau, i dina vo, lwiza ndonga mpasi lwiza vava nsanda, mpasi twamokena muna moko kieto kina kia Kikongo, muna kinkulu kieto, ye kinsinsi kieto, mambu mawonso. Mono kutansidi wa tetepela kwame ntetepela. Oyeno luzaidi mambu mana kilu ma kinkulu kieto, lwiza vava nsanda, mpasi twamokena. Mono nsidi wa kutu mpe nkimbidi kwame, nkumbu ame André da Silva wa Bantu. Vo lwele muna página ame ya Facebook, bosi lukungwana, muna Instagram mpe ngina muna, YouTube mpe ngina mamuna. Ngina mpe salu kina nsalanga mpe, e mambu ma Kikongo, nkayananga mau muna página Bakongo d'origine. Nsonekanga muna Kikongo, ntoma tulanga e mambu mayingi. Mpasi kaka muna ndinga eto a Kikongo yenda kuna ntwala mu diambu i kiokio kikilu kimvwama twasisila kwa nkayi zeto, ke tulenda kio kiambula. Mbanisi kwame, mbote mpe kwa tata Mpanzu beno koko, mano Daniel beno koko, nima beta sala e salu. Mpasi, e moko kiaki, mpasi kialutila muna ndutelo ya mbote. Tutondele. Ingeta, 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 tulweke kweto ku mfokolelo a moko kieto, moko kikilu kia mbote kikele, i dina vo, tuvutuidi diaka e funda dia matondo kwa yeno, nzenza zame nkele zau vava, o mbuta Manuele ye mbuta Ndwandele, tukele kintwadi, mvutuidi diaka e funda dia matondo kikilu, kina vo lwatambudila e mbokelo zeto, mvutuidi diaka e funda dia matondo kwa ndonga onsono, kwa nkangu onsono utulende mu nsinga, i mvutuidi diaka e funda dia matondo kwa tata Mpanzu ye ngwa nkazi Daniel bena koko nima, beta diatisa kadi o masini mpasi vo e moko kieto kiatoma kwenda ku ntwala. Mvene diaka e mbote kwa kanda diame diawonsono, kwa mpangi zame zawonsono, kadi ndonga twinina kikiansi ko kubatanga nkumbu mosi mosi vava kuwana, vava tuleka. Mbote zau kaka kwa yau awonsono kuna Angola, bekutulanda, vo bebaka e mpwasikila a kutulanda, mono wa nlekeno ondu, yayiza sunzuka mwa mu ndinga ya Kikongo, ngita vanga kikilu e kiese kia kanda diame, muna toma vwatumuna e ndinga ya Kikongo. I dina vo ngita bokela kwa yeno awonsono, Kongo dia Ntotela, nduna unina ye nsatu vo keza mokena yo mono vava nsanda, ke lumoni nsoni ko, ke lumoni wonga ko, e masono ma telefone mena vavana, lumbokela ovo lunsonekena, e email eto mpe ina vavana, vanansanda@gmail.com, vavana mpe lulenda kutusonekena, mpasi vo twamokena e kintwadi, twanata kaka e ndinga eto ya Kikongo oku ntwala. I dina vo tulweke kweto ku mfokolelo, tuvutuidi e funda dia matondo kwa Tata Nzambi, muna ngiantikilu eto, até muna mfokolelo, yani kakala yeto. I dina vo lutoma sala yoyo até sabala dikwiza. Lutoma sala yoyo. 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 Tamo aqui. Aquele stress, Maia, manda ver. Nkenda kuna yawutilwa, imvoveswanga yaya. E mbadi yaya. Mbadi yaya. Wiza, wiza kalukisanga kwe, yaya. Ingana mafuta bakakio, mbadi yaya. Yaya. Wiza, wiza kalukisanga kwe, yaya. Ingana mafuta bakakio. Oh, nkenda zingi ngina zau. Yaya, nkenda zingi ngina zau. Nuni ye nuni zivava kwani mono ntoyo vovova kaka. Ngenda kuna yawutilwa, imvoveswanga yaya. Ngenda kuna yawutilwa, imvoveswanga yaya. Oh, nkenda zingi ngina zau. Yaya, nkenda zingi ngina zau. Nuni ye nuni zivava kwani mono ntoyo vovova kaka. Ngenda kuna yawutilwa, imvoveswanga yaya. E mbadi yaya. Mbadi yaya. Wiza, wiza kalukisanga kwe, yaya. Ingana mafuta bakakio. Ingana mafuta bakakio. Wiza, wiza kalukisanga kwe, yaya. Yaya. Ingana mafuta bakakio. Ntoyo kavovi ko, kansi mono vova, vova. Nkenda zingi ngina zau. Yaya, nkenda zingi ngina zau. Nuni ye nuni zivava kwani mono ntoyo vovova kaka. Ngenda kuna yawutilwa, imvoveswanga yaya. Ngenda kuna yawutilwa, imvoveswanga yaya. E mbadi yaya. Yaya. Wiza, wiza kalukisanga kwe, yaya. Ingana mafuta bakakio. Voilà, je crois qu'il a monté là.